Y'abamenyi b'ebunge ya Kitutu Chache South ande nababwatani b'ekiama kia UDA bakoragwa na Doctor Felix Atisa ase okobeka omoroberio bosio bw'obochori oboke gose grassroot election bw'ekiama kia UDA omotienyi ogocha. Komenta nayo nigo bamwarigani omorai bw'ense omosike William Ruto ase etaro yaye ekageire ime y'orogongo rwa Gusii eikie gocha. Omoriki Todiboni Asanya noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Rituko ria rero gati y'abamenyi korwa ase ebunge ya Kitutu Chache South abwanene bare ase omorengo bw'eserekari gose UDA nigo batware egeikaro ekio kiaba gekoragwa na Dr Felix Atisa ase enchera eyemo y'ogosanga ebirengererio nabo egokobeka emeroberio anene ase obochori oboke bwa grassroot election oboranyare gokoreka ase omotienyi ogocha. Kwa majina naitwa Dr. Felix Atisa, mkaaji wa hapa Kitutu Chache South, wodi ya Nyakoe. Leo nimekuwa hapa nyumbani kukutana na wenzangu na pia kukutana na wana Kitutu Chache South. Kama mjuavyo, tuko na ile tunaita grassroots election. So our determination ni kuhakikisha chama kiko na grassroots base na kiko imara kujipanga katika uchaguzi ujao and most importantly katika constituency yetu ya Kitutu Chache South pia najipanga kuwania hichi kiti cha ubunge mwaka ujao. Gokwana ekero ekio nigo arwe okoboria gochia ase eserekari anene anene koinyora amagenderero ase chinsemo chionsi. Hakuna mtu ambaye anachagua kuwa opposition. Watu hujipata tu kwa opposition, wanakuja wanacheza siasa, wanagongwa nje, wanakaa opposition. Wale ambao wanashinda wanakuwa kwa serikali. So tukiwa hapa kwa serikali, sisi sio flower girls. Sisi tukiwa kwa serikali, we want to appeal to government to stand with us, to be with us. We are part and parcel of this great country called Kenya. Kitutu Chache South constituency tuko na shida chungu nzima, na tumesema hatutakaa tukingoja. Komentera aywe nigo amochia obokoreri bw'omojumbe orabisi. Want to be seen as part of this process. Tunataka barabara zetu ziangaliwe, tunataka last mile. Iko vijiji mingi within our constituency ambazo bado ziko in darkness. We want those as early as now. Tukiendelea kujipanga for 2027. We cannot let our people suffer in the hope that there will be a better tomorrow. We want a better tomorrow now. Nonya nabo ensemo yende y'okomwarigania omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto ase etaro yaye ekageire eikie gocha, nigo bamoboririe tatiga abanainchi magega kemagenderero anene korwa ase ensemo eyio. Tumesema hatuendi kunyamaza tena. We want projects in Kitutu Chache South also. There are many projects in Nyamira zinaenda kuzinduliwa, zingine zinaenda kukuwa commissioned. So ile tunajiuliza sisi kama wana Kitutu Chache South ni project gani ambayo anakuja kuzindua? Sisi tutamkaribisha, but we want to use this opportunity tuseme hatutaki kufika 2027 bila at least 30 to 50 tarmac road. Hiyo ndio kitu tunataka. Oripoteri egetaseni kiao bwanchete kia Getembe korwa igase ebunge ya Kitutu Chache South ime ekaunti ya Kisii, ere nigo nkorokwa Dipon Asanya.